hey yangena ngokisama guys nezilenda seziqalile bana la attitude ayazi kalathanda ucimba sefashionini ngenxa yaba kushushu aziyazi amajana azithandile za thunder thighs neza double Ds from December to December ayazi ke bakukwenza zimenqe ze social media activists ziwoke ububhanqa zawufika aba zibe zikhala ngebody shaming lonto yiyo man azophendla lonto mina kwazo comments isilende ngade ngasicinezela sife once umuntu uthi umfetha nje ubumcingela manje usethi pause ucheck pulse ngathi kanti wafa kudala lo muntu lo xa usiva ukrumbe uyothuka ngathi kanti uphuka isinqo umntana abantu kanti kwenza sigufunu zethu kwedina speniki okrumkrum yaba mncema ibhedi leyo yoko ngathi isandla sami singaka fonini bendibele ngola A-cup wendutswana yeslender xa ubamba ibele efondini ngathi uhlisa ivolume yeRadio ngamaqhumana nje ngathi ngamaqanda abilisiweyo amfetha la muntu kayi-1 uvuka une-case ye-attempted murder siyathanda unconywa nangobunzulu ke but ke asikho lapho namhlanje guys ngabantu nabo abamtingilani man and ekugqibeleni nje mfuneka bethandiwe